Ачасем чустана йӗтӗрпе сараҫҫӗ, хуплу ӑшне тултараҫҫӗ. Малтан вӗсене воспитательсем пулӑшнӑ пулсан, халӗ хӑйсем тӗллӗнех аппаланаҫҫӗ. Чустапа ӗҫлени ӑс-тӑна, тимлӗхе, пӳрнесен вӑр-варлӑхне те ҫирӗплетет. Юрӑ, ташӑ, юмах, халап урлӑ пӗчӗккисем несӗлсен йӑли-йӗркипе паллашаҫҫӗ. Паян ӗнтӗ акӑ вӗсем хуплу пӗҫерчӗҫ, ҫапла майпа шӑпӑрлансем ӗҫе юратма хӑнӑхаҫҫӗ. Татьяна Соловьева ку садикре 15-мӗш ҫул ӗҫлет. Профессие чун туртнипе суйланӑ. Ача садне ҫӳрекенсене тӗрлӗ енлӗ аталантарас тесе педагогика технологийӗсемпе анлӑ усӑ курать. Эпӗ яланах хамӑн кӳршӗ ачасене пӗрле пухса вӗсемпе выляттарнӑ вӗсене, тӗрлӗ мероприятисем вӗсемпе ирттернӗ. Мана вӗсемпе питӗ ҫем пек йӗркелеме вӗсене питӗ килӗшнӗ. Ҫавӑнпа та эп шкул ҫулӗнче уже ӗнтӗ тӗплӗнех воспитатель пулас тесе шутланӑ. Чи пахи вара воспитательшӗн унӑн ӗҫне ашшӗ-амӑшӗсем хаклани, ачасем юратни. Вӑл кашни ир пирӗн ачасене ушкӑнра кӗтсе илет, ӑшӑ сӑмахсем калать. Анне пек килӗшӳллӗ, ырӑ кӑмӑллӑ, чун-чӗререн хӗрарӑм. Ача садне ӗҫлеме килекен ҫамрӑксене профессие ӑша хывма шӑпах аслӑ педагогсем пулӑшаҫҫӗ те. Мария Журавлева вара кунта нумаях пулмасть кӑна ӗҫлет-ха. Пӗчӗкскерсемпе пӗр чӗлхе ҫӑмӑллӑнах тупать. Ахальтен мар вӑл ертсе пыракан ушкӑнри пепкесем ача садне савӑнса ҫӳреҫҫӗ. Пӗрремӗш хут килсессӗн йывӑрччӗ. Ачасемпе сӑмах тупма йывӑрччӗ, ачасем выляттарма пӗрле йывӑрччӗ. Кайран мана ҫӑмӑлланса уже пычӗ. Тата ытти воспитательсем те мана пулӑшса пычӗҫ. Чӑваш Енри ача сачӗсенче 6000 ытла педагог вӑй хурать. Шкул ҫулне ҫитмен ача садӗнче ӗҫлекенсен ӑсталӑхне пула кашни ача хӑйӗн вӑй-халне, ӑс-хакӑлне, кӑмӑл-сипетне аталантарать, нумай ыррине ӑса хывать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Юрий Марков.